podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, noswaith dda a blwyddyn newydd dda i chi. A diolch yn fawr am ymuno â ni unwaith eto yn ar bodlediad Rygbi Cymru. Anodd credu bod hi'n 2025 yn barod. Um, fi'n cofio dathlu'r mileniwm newydd pan oedd sôn dy'r byd yn dod i ben, be bynnag. Mae honna'n bod, bodlediad hollol wahanol. Ni 'ma i siarad rygbi a dwi'n falch iawn gael dweud bod Nick nôl gyda fi yn y flwyddyn newydd. Blwyddyn newydd dda i ti Nick, shwt wyt ti? O, dwi'n oce, okay, diolch yn fawr, eitha dda. A blwyddyn newydd dda i, i, i ti hefyd. A pawb. Diolch yn fawr. Diolch, ie, wrth gwrs, ie, diolch yn fawr iawn i ti. Um, mae'n, mae wedi bod yn gyfnod reit brysur yn yn absenoldeb ni ac ymddiheuriadau am hynny, pethau eraill wedi dod yn y ffordd uh, fel mae'n digwydd, ond ni nôl 'ma i drafod rygbi. A newn ni ddechrau gyda newyddion, a os chi'n gefnogwr neu'n gefnogwyr o Gaerdydd, newyddion fi'n siŵr fydd yn eich plesio chi wrth iddyn nhw agor eu llyfr Check yn barod, a maen nhw, maen nhw wedi gwneud i symudiadau'n gynnar yn arwyddo asgellwr dawnus, a gobeithio, os wneith aros yn ffit, gallwn ni weld y gorau allan o fo, Nick. O, yn bendant. Mae'n mae, mae, uh, mae exciting dydi. Os dwi'n cael y cyfle, a fel ti'n deud, yn deud, uh, yn aros yn ffit, ma, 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 dwi'n dwi wrth y fodd, really, edrych ymlaen i weld be mae'n gallu'n cynnig. Ydy, achos wrth gwrs, yr asgellwr ni'n trafod yw Regan Grace, um, sydd chwarae, wel, sydd wedi arwyddo allan yn Ffrainc, os yw'n chwarae gymaint â bydde fe'n gobeithio yn dilyn anaf, wrth gwrs, di cynrychioli i wlad yn gêm y gynghrair, wedi gwneud y, y newid draw i, draw i'r rygbi'r undeb nawr, a hmm. yn dod nôl, um, dod nôl i ware i glwb yn enedigol o Gaerdydd, fi'n credu. Un o Gaerdydd yw e, neu ti'n ti gwybod? Na, o, o Ben y Bont. Uh, o Ben y Bont, o. Na, dim Ben y Bont, Port Talbot. Port Talbot. O, felly dod nôl um, i, i chwarae Gaerdydd. A good signing, ond tasen ni'n gorfod bod yn critical, ai asgellwr arall oedd angen ar Gaerdydd? Wel, dwi'n meddwl y farn nhw yw, mae yna lot o nhw ar, sydd ddim ar gael efo anafiadau, a dwi'n meddwl mae'r arian maen nhw wedi cael gen e, rygbi, gen tîm Cymru, er mae Greidri wedi cael anaf yn yr gêm yn erbyn Fiji, dyna ffordd maen nhw'n talu i cael o yna. A mae'n ma, ma you know, mae cytundeb byr, a mae'n cyfle i, i, i Regan Grace i dangos mae'n wrach ddim, ddim yn aros yn Caerdydd, ond i, i rywun, wrach yn gallu cael picio fyny uh, cytundeb am, uh, am y dyfodol hefyd. So mae'n mae, mae siwtio pawb, dwi'n meddwl. Odi, a, a fel ti'n sôn, mae hwn, mae fe'n gytundeb byr, mae fe ma i cyfro anafiadau, a fi'n gobeithio geith e gyfnod le fydd e'n holliach a'n gallu cael string o games, achos yn sicr, unrhyw un sydd wedi gwylio i uchafbwyntiau, ni wedi gwylio rygbi'r gynghrair, ma' ma' talent y y crwt ifanc 'ma yn aruthrol, a be ni ddim eisiau gweld yw bod ei yrfa fe yn diflannu o'i flaen e oherwydd gwahanol anafiadau. Felly gobeithio yym fydd e yn aros yn holliach i Gaerdydd. Wrth gwrs, wnawn ni aros gyda Gaerdydd am eiliad, os nag oes os Nick. Yym Nawr, dyw hwn ddim wedi gadarnhau eto, ond stori'n torri uh, Steph Thomas, Wales Online wythnos ma, um, sy'n, wel, mae'n ma dwy stori mewn un mewn ffordd, yndyfe? Ond Ioan Lloyd yn mynd nôl i Gaerdydd, uh, awydd brwydro am y crys rhif deg. Um, be wneud i o'r cyhoeddiad ma? Wel, Bachgen o o Gaerdydd 'di o, yndi? So wrach mae'n trafeilio bob dydd lawr i i i Llanelli i ymarfer. So ma' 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 wrach ma' hwnna rhan o fo. Ac hefyd i fi, wrach De Beer dim 'di dim 'di ffitio'r llawer, so maen nhw angen rhywun arall. A Sheedy yn eitha dda, ond not setting the world on light a fire chwaith. So mae yna cyfle efo, a i fi, os di os di o cael cyfle yn, yn y uh, crys rhif deg, a mae Dan Edwards yn efo Gweilch, a gobeithio, a fel dwi'n meddwl ti'n mynd i sôn amdan, mae Sam Costello ddim yn mynd i, uh, o'r, or, uh, o, o Lanelli, a o Scarlets, yn aros yn Parc y Scarlets. Mae'n grêt i, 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 i pawb. Odi, a dyna beth yw e fi'n credu. Beth ni eisiau gweld yw bod y, bod y, bod y pedwar rhanbarth, bod 'na rhywun yn chwarae mhob safle yn cystadlu i fod yn tîm Cymru. Fel ti'n sôn fan'na, Sheedy ddim wedi cael y dechreuad gorau i'w gyfnod yn, yn, yn y brif ddinas. Pethau chdi'n gweithio mas, oedd e'n dod nôl yn gobeithio ennill y crys 'na, bod e yn y crys 'na. Dyw e'm 'di, i fi, dyw e'm 'di gwneud digon i haeddu hynny eto. Ma, wrth gwrs, mae dal yn reit newydd yn, yn, y, yn y, o fewn y tîm. Um, A ie, Ioan Lloyd ddim 'di cael y cyfle falle yn y crys rhif deg gyda'r Scarlets oherwydd yy Sam Sam Costelow. A a fi'n fi'n credu bod nhw 'di falle 'di dibynnu gormod ar Sam. Ma' dyw ei hyder e falle ddim mor uchel â dylse fod a ddim dyw e'm 'di chwarae cystal â dylse fe. Lot o gamgymeriadau yn ei gêm e, ond Dwayne Peel yn stico gyda fe a a a'n parhau i ddewis e. Wedyn dwi dwi'm yn beio Ioan Lloyd. Y y cwestiwn mawr sydd 'da fi yw, odi mae wedi chwarae'n dda pan mae wedi chwarae yn y crys rhif deg i'r Scarlets, ond dwi ddim yn siŵr os mai crys rhif deg yw ei safle gorau fe chwaith. Wedyn yym os yw os yw hwnna yn dod yn wir, wel, dymuno'n dda iddo fe. Fel dwi'n dweud, mae fe'n Ma' mae'n grwt talentog, fi'n credu beth sydd angen arno fe yw tymor neu ddau yn chwarae mewn un safle a bod nhw ddim yn symud o gwmpas. Be ni wedi gweld gormod o weithiau yw chwaraewyr yn cael eu symud o gwmpas y ca a dyw e ddim yn gweithio. Falle Angus O'Brien yn esiampl da iawn o hwnna. Odi, mae fe Mynd yn ôl nawr i yn... James Hook. Mynd yn Ie, ôl neu amser James Hook James yn Hook. union, on'd yfe? Maen nhw maen nhw wedi cael cyfnod o chwarae'n dda iawn yn eu gyrfaoedd, ond efallai'n rhy hwyr yn eu gyrfaoedd achos bod nhw wedi cael eu symud o deg i 20 i bymtheg a popeth trwy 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 dyddiau cynnar nhw, a 'dyn nhw'm wedi cael y y y cyfle i ddatblygu sgiliau i'r yym i'r i'r gorau gallen nhw. Ond wrth gwrs, os yw Ieuan Lloyd yn symud nôl i'r brifddinas. Y disgwyl wedyn yym yw y bydd Costelow yn aros yn Mharc y Scarlets, fel o't ti'n sôn, sy'n sy'n newyddion da iawn fi'n credu, achos mae'n anodd credu mai 24 yw Sam Costelow yy dydd Gwener, sef ni'n recordio nos Iau, sef yfory wedyn, achos mae'n twmlo fel bod nhw'n chwarae ers gymaint o amser, a mae'r pwysau sydd wedi bod ar ei sgwyddau fe yn ei ddyddiau cynnar yn ei yrfa yy yn yn anhygoel bod e dal i fod mor ifanc. O, yn bendant. A mae wedi cael, wedi cael, you know, lot o'r pethau gas wedi cael eu deud amdano fo. So dwi'n, you know, chwarae teg efo fo, fod yn dewr, yn aros yng Nghymru, peidio mynd allan, jyst gwybod, wedi cael llond bol o hwn. A, so dwi'n gobeithio fel, fel o'n cael dangos cyfle i dangos mae o'n chwarae o'r dda. Ond sicr, a fel ti'n sôn fe, fi'n credu, esgusodwch fi, mae'r crys rhif deg Cymru fel rhyw poison chalice, fel os ti'n gwneud un camgymeriad yn y crys hynny, ti'n ti cael dy yym, pethau chi 'di ysgrifennu amdano ti am byth. Ond na, gobeithio nawr, cytundeb newi, aros lawr yn, yn ngorllewin Cymru, a fydd e'n gallu rhoi falle y cyfnod anodd yma tu ôl. E. Achos yn amlwg mae, mae perfformiadau'r Scarlets ar y ca 'di gwella y tymor 'ma. Ma' ma' nhw'n i weld fel bod nhw wedi troi'r cornel nawr. Ni'n gobeithio bydd yn gallu mwynhau'r rygbi eto, achos 'na beth 'y ni moyn yw cystadleuaeth ar diwedd y dydd i i grys i grysau Cymru. Wedyn, os yw Dan, Ioan, Sam, Gareth Anscombe draw yng Nghaerlo- yng Nghaerloyw, os os ydyn nhw gyd yn chwarae'n dda, mae'n rhoi pen tost i Gatland. Os oes pen tost i Gatland, ma' ma' hwnna'n ma' hwnna'n beth da. Yym. Newyddion arall falle sydd sydd yn sy'n newyddion trist wrth gwrs yym yn dod allan o Rodney Parade wythnos 'ma. Yy Leon Brown yn ymddeol yn with immediate effect o'n nhw'n dweud yn do, i chwarae 74 o gemau dros y Dreigiau, 24 o o gapiau i'w wlad. A chwaraewr Nick falle, ni'n sôn am anafiadau fan'na yn gynt yndyfe, chwaraewr ni'm rili 'di gweld y gorau yno fe, achos bod e ddim 'di gallu aros yn holliach am ddigon hir, bod e... mae rhyw anafiadau bach wedi gadw fe allan mewn a mas o'r tîm rhyngwladol a Dreigiau mewn ffordd. Hmm. Ie, yeah, piti fo, piti, piti pawb sy'n y sefyllfa yn dydi. Ond os i'n meddwl, mae pawb wedi teimlo bod y ceiling uchel arno fo, ond jyst efo'r anafiadau, a ti, a fel pen, pe, prop pen tyn, uh, ti'n cael uh, rhywbeth yn bod efo dy gwfn, ti ddim yn gallu, you know, chario ymlaen ag oed. So, na, chwarae teg fel bo, a bob lwc efo yn y dyfodol. Yn sicr, odi, mae wedi bod yn was ffyddlon i Gymru a'r Dreigiau wastad wedi wedi rhoi o'i orau pan yn chwarae, ond ie, fel ti'n sôn, uh, anaf i'r i'w wddf yn diwedd sydd wedi achosi'r ymddeoliad yma, a, a ie, yn sicr, ni'n dymuno pob lwc iddo fe, a, a gobeithio bydd e'n gallu rhannu peth o'i um, arbenigedd i, i, i prop pen props pen dyn y dyfodol, achos yn sicr, dyw e ddim yn, yn safle hawdd i chwarae ynddo, a mae'n yn sicr mae ma rhyw magic art i chwarae yn y front row. Na, pob lwc iddo fe. Um, a dyna ni am y newyddion, wrth gwrs. Um, I, sorry, un arall. Oh, sorry. Sorry, di Louis Hennessy, o, sydd wedi just, wedi muno ar Gaerdydd am loan spell, dwi'n meddwl. Ond pa, switio pawb, dwi'n meddwl. Mae cyfle efo i cael chydig bach o rygbi. So, ma, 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 cos mae'n poeni chydig bach efo'r chwaraewyr sy'n chwarae yn Lloegr. A dyn nhw'n cael digon o cyfle i, i, i chwarae ar ôl under 20s neu beth bynnag nhw'n chwarae. Mae'n ma anodd wedyn, cos mae ma, ma sgwad nhw mor, mor gry a dyn nhw cael digon o'r, o cyfle. So mae'n mae switio pawb hwnna. A gobeithio fo gallu dangos mae o'r player, rhywun sy'n dda am y dyfodol hefyd. Yn sicr, ydy. A cwpl o bethau eraill, sori, trwy bod ni'n sôn am Gaerdydd, maen nhw wedi bod yn brysur iawn. Um, Teddy Williams a Daf Hughes wedi ail arwyddo. Fydd e'n newyddion da i, i Gaerdydd, ond hefyd i, i Gymru. Yym, braf iawn gweld bobl yn, chwaraewyr 'ma yn cymito i i aros yng Nghymru yn hytrach na falle cael eu denu gan gytundebau mwy lucrative wedwn ni dros y bont a tramor. Felly, yym, mae 'di bod yn gyfnod reit brysur dros y Dolig, Nick. Yym, fel cefnogwr o o o'r Gweilch, buddugoliaeth wrth gwrs yn y yn y West Wales Derby a wedyn gêm gyfartal yn y yn yr yym yr ail gêm dros y flwyddyn newi. Hapus gyda sut ath i'r Gweilch dros y Wel, Dolig? dyn ni arfer chwalu y Scarlets, so... Odi, chi wedi, yn hanesyddol, odi, mae wedi bod yn... Na, na, mae wedi bod yn fixture fi'n casáu. Da ni wedi goes di, Gary. Ond braf jyst i ennill y gêm. Ond, ac hefyd, a ni braidd yn siomedig, eis i lawr i'r Parc yr Arfe, a ni braidd yn siomedig, really, yn y diwedd, i peidio ar ennill y gêm. A ffaith, ni ddim yn rheoli'r 5 munud olaf yn y gêm, a dwi ddim yn deall pam na ni ddim mynd am drop goal, ond fel y mae yn di. So, allan o'r ddau, eitha hapus, a be di, ma, ti gall, a mae Mark Jones i fi wedi dod yn drosodd yn dda iawn ar y teledu, a, ond dim yn meddwl fydd you know, wedi cael gymaint o effaith yn barod. Just y ffaith i ni, mae, mae yna lot o chwaraewyr dda sydd wedi dod nôl ar fod yn ffit eto, a ti'n gweld gwahaniaeth yn yr ail reng, mae gen i dewis rwan, a dyna di cryfder y Gweilch yn dydi. Ac hefyd, i dyfodol, bydd yn ddiddorol i weld sut mae'r tîm yn datblygu o dan Mark Jones, oherwydd mae'r, dwi'n meddwl mae stamp nhw, fo, sori, yw eu trio redeg bale chydig bach mwy. So mae'n ddiddorol i gweld rwan tan diwedd y tymor a wedyn dros y, uh, y, y pre-season sut mae'n gallu datblygu hwnna am tymor nesaf. Dwi'n cytuno, dwi'n credu beth sy'n bwysig da i Mark Jones yw bod e'n gweld falle tro gweddill y tymor y chwaraewyr mae fe eisiau gweithio gyda pwy sy'n mynd i ffito mewn i steil e a pwy, pwy falle ble mae eisiau targedu chwaraewyr newydd, ond yn sicr mae wedi cael dechrau da i'w yrfa fel prif hyfforddwr. Dwi'm yn synnu fi, mae wastad wedi dod drosto fel rhywun sy'n deall y gêm a sy, a sy'n amlwg yn dysgu o'i brofiadau fe ar hyd y byd yn y ffordd. A fi'n credu gyda amser fydd e, fydd e'n apwyntiad da iawn i'r Gweilch, a fel ti'n sôn, ie, mae'n um, bydd ei waith caled e'n dechrau yn yr haf pan fydd e'n, reit, mae'r Toby Booth system wedi'n gadael ni, system Mark Jones yn dod mewn, so na, diddorol gweld. A fi'n credu, bydd, ti'n sôn fan'na bod, bod anhapus i beido ennill, wrth gwrs, y Gweilch yn, yn cael chwaraewr i ddanfon off yn yr hanner cynta. Fi'n credu bydd Gaerdydd yn reit falch yn y diwedd bod nhw wedi cael gêm cyfartal, achos er bod nhw'r um, dyn ychwanegol ar y ca, wnaethon nhw bach iawn o effaith gaethon nhw ar y gêm, a o'n i'n meddwl bod yn berfformiad sâl 'da Gaerdydd, a fi'n credu um, falle bod i safle nhw yn y gynghrair yn papering over the cracks, fel bydden nhw'n gweud yn Saesneg, achos fi'n fi cre... Er bod nhw yn eistedd reit uchel yn y, yn y tabl, mae ma lot o beth, mae lot o broblemau yna sydd fi'n credu sydd angen iddyn nhw sorto os 'y nhw yn wirioneddol yn gobeithio bod yn y yn y y gemau ail gyfle diwedd y tymor. Dwi'n meddwl ydych chi wedi se hintio ar hwnna. Dwi'n dal yn meddwl mae yna chydig bach o broblem yn, yn y, y front five nhw. A mae rhaid nhw gwella hwnna am tymor nesaf os eisiau'r... Fel ydych chi'n deud, uh, wrach jyst y ffordd pwy sy'n pwy nhw wedi chwarae, ond yn bendant mae Gwelch wedi dangos mae yna ma, ma nhw dal yn chydig bach. Teddy Williams chwarae yna, dwi'n deud, ond maen nhw dal ddim yn gry yn y front five. Na, ma' a a y rhe- y rheng flaen yn enwedig fi'n teimlo, ma' ma' 'na wendid 'na, ma' angen iddyn nhw... Achos dyna beth o'n i'n s- meddwl gynnau falle pan... A 'di a 'dyn nhw'n arwyddo yn y llefydd iawn? Wel, i fi, mae isie nhw gael front five cryfach, achos sim ots pwy sy 'da ti ar yr asgell, os na ti'n ennill y bêl, ti'm yn mynd i... Na. ...ti 'dyn nhw'm yn mynd i weld y bêl 'fyd yndyfe? Ond yym eto, maen nhw, maen nhw yr uch- y y rhanbarth ucha yn y tabl ar hyn o bryd, e- everything's rosy 'na yndyfe? A a fi'n credu o ran edrych ar y Scarlets, siomedig i golli i'r Gweilch, yym, ond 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 eto ma' fe'n ma' fe'n improvement ar y perfformiadau yn erbyn y Gweilch yn Abertawe dros y blynyddoedd diwethaf. Lot rhy aml yn ddiweddar, ni 'di cael yn bombo mas o gemau. Mae'r mae'r Gweilch 'di bwlian ni a 'dyn ni'm rili 'di bod yn y gêm. Nawr fi'n gwybod game management eto'n hwyr yn y gêm yn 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 costio i'r Scarlets, ond i drio rhoi positive spin arno fe, o leia ni yn y gêm yma nawr, le tymor diwetha o'n o'n i ddim ynddyn nhw. Wedyn wrth gwrs yn erbyn y Dreigiau yym yn y flwyddyn newydd, Fi'n credu bod hwnna'n gyfuniad o Scarlets yn dechrau'r gêm yn dda a'r ffaith bod y Dreigiau mewn trafferth mawr fi fi'n credu. Dim bod fi isie chwarae lawr a bod dim cefnogwr Dreigiau 'da ni i i ateb, ond dwi ddim yn siŵr iawn beth yw'r ateb gyda'r Dreigiau rhagor, achos bob blwyddyn ma' ni'n gweud hwn fydd y flwyddyn bydden nhw'n troi'r cornel, hwn fydd y flwyddyn bydden nhw'n... A dim bo' fi isie dim bo' fi isie gweud bod nhw wedi gwaethygu, ond 'dyn nhw'n sicr ddim 'di un- gwella o gwbl, a yym dwi ddim yn gwybod beth mae TRT yn gallu wneud i i wella hynny chwaith. Mae 'na ma' 'na ma' 'na talent yn y yn y garfan, talent ifanc, uh, ond ag, wedi mynd yn ôl at beth dwi wedi sôn o'n blaen, yr arweinydd yn wedi cael signings dros yr haf, ddim wedi cael llawer o, o wahaniaeth. Mae rai ddim wedi chwarae o gwbl, a, a dyna beth sy'n pwysig. Mae'n mae pwysig i pawb, dwi'n wedi sôn o'n blaen. Mae, mae, pan mae'r arian yn fyr, mae rhaid i chi fod yn hollol sicr ti'n cael rhywun sy'n gwneud gwahaniaeth, a dyn nhw ddim wedi... A ma, ma, dwi'n meddwl mae'r er, er, bobl sy'n tu ôl y dreigiau wedi deud hynny hefyd, a'r bobl sy'n cefnogi. A siwr mae, mae'n anodd i cefnogi y dreigiau ar hyn o bryd, yn dydi? O, odi, odi, yn sicr, achos edrych ar y tabl nawr, maen nhw ar y gwaelod, un buddugoliaeth allan o o naw, maen nhw maen nhw pedwar pwynt tu ôl Zebre, maen nhw naw pwynt tu ôl y Gweilch nawr. Yym, a do, do, gaethon nhw fuddugoliaeth dda 'na lan yn Newcastle yn y yn y Cwpan Her, ond ma' hwnna'n edrych fel distant memory nawr o weld sut o'n nhw'n chwarae yn y yn y ddwy gêm dros dros y y y Nadolig a a dwi ddim yn, fel dwi'n dweud, dwi ddim yn hollol siŵr le maen nhw'n mynd o fan hyn er mwyn newid eu lwc nhw achos yym wrth gwrs ma' ma' Hoe nawr o'r gynghrair, wnawn ni drafod y Cwpan Her mewn ychydig o amser, ond dyw'r gemau ddim yn dod yn hawdd a yym dwi jyst, ie, mae'n anodd anodd gweld falle le maen nhw'n mynd i gael y fuddugoliaeth. Fuddugoliaeth. Just... Maen nhw'n chwarae Zebre yn, yn yr Eidal, dyn ni. So, wrach ti'n gallu deud, ti ddim yn gallu weld nhw ennill, ennill un Na, a mae hwnna, yr, yr unig beth falle, mae hwnna diwedd mis Chwefror, fydd chwaraewyr yn rhyngwladol, falle ddim gyda'r ddau dîm, ond wedi gweud hynny, dwi'm yn siŵr faint o effaith fydd hwnna'n ei gael ar ar y ddau dîm beth bynnag, achos yn amlwg, Na. yn draddodiadol, Benetton sy'n rhoi rhan fwyaf o dîm ei- yr Eidal i'r Eidal, a ti'n gallu cyfri ar un llaw falle faint o chwaraewyr y Dreigiau fydd i ffwrdd gyda Cymru. Wedyn, yym, ond ie, heblaw am 'ny, dwi'm yn edrych yn debygol. Mae 'da nhw dwy derby. yn mis Ebrill, Scarlets adre a'r Gweilch oddi cartre. Ond heblaw 'ny, Glasgow, Edinburgh, Ulster a Muls- a Munster fi'n credu sydd 'da nhw. Um, felly dyw hwnna ddim yn... Ie, dyw hwnna ddim yn rhoi lot o Wel, obaith i ti. Fysa chi a fi bod yn uh, siomedig os ni yn colli yn erbyn y Dreigiau. O, yn sicr, a, a fi'n... Ie, ie, os oes un o'r ddau dîm yn colli efo'r uh, Dreigiau, wedyn mae angen i'r hyfforddwyr hynny edrych ar eu good siglad hunan, achos i fi, ar hyn o bryd mae Dreigiau, er, fel ti'n gweud, ar bapur, maen nhw'n garfan da iawn. Mae just, dyw e ddim yn gweithio, a mae angen iddyn nhw o ddifri edrych ar falle arweinwyr y tîm blwyddyn nesaf. A, a, ac eto falle, ti'n edrych ar eu rheng ôl nhw, a mae 'da ti Lewis Hughes, Harrison Keddie, Basham, Wainwright. Pedwar chwaraewr fan'na, falle bydde ti'n galw nhw'n brofiadol er bod nhw i gyd yn reit ifanc, a maen nhw'n chwaraewyr profiadol. Ond mae'r pedwar yn yr un sa- yn yr un safle. Does, dyw'r pedwar 'na ddim ar y car ar yr un pryd. Wedyn, falle bod angen iddyn nhw edrych ar safleoedd eraill lle mae eisiau nhw gwella er mwyn trial cael fwy o o balans ar draws y tîm er mwyn cael profiad 'na ar y ca ar un pryd. Ia, yn bendant. A, a, a da, maswr mae'n angen hefyd. O. Ma, a mae i, i redeg y gêm a reoli'r gêm. Na, so mae yna ma lot, o, lot o waith i nhw wneud i, i uh, dros, dros, wel, tan, tan y tymor nesaf, os nhw eisiau gwella. Odi, wrth gwrs, mae'r ma gwaith hynny'n dechrau penwythnos 'ma, so edrych, yn edrych mlaen nawr i, i gemau uh, Cwpan Her. Um, gan bod ni'n sôn am y Dreigiau nawr, ddechreuwn ni gyda nhw. Gêm adre um, yn erbyn Pau. A di hwn yn rhoi rhyw fath o obaith iddyn nhw, Nick, bod nhw'n well, gallu dechrau rhywbeth? Ie, yeah, mae'n bendant maen nhw'n mynd i canolbwyntio ar hwn uh, adre, a efo'r cwpan her, fel dyn ni sôn o'n blaen, dwi ddim yn disgwyl tîm gorau nhw dod drosodd. So, wel, mae yna cyfle arall i, i cael uh, buddugol, buddugoliaeth. So, dwi'n disgwyl nhw ennill, dwi'n disgwyl nhw ennill, i dweud y gwir. Dydd Sul 'di hwnna, dwi'n meddwl ma' hwnna. Dydd Sul, prynhawn dydd Sul yw hwnna, cwarter i tri prynhawn dydd Sul ar Gaer Rodney Parade. A fi, fi'n cytuno 'da ti, fel ti'n sôn, yn draddodiadol falle dyw timoedd Ffrainc ddim yn danfon i timau gorau ar gyfer Cwpan Her, yn enwedig pan maen nhw'n chwarae oddi cartre. Um, A wrth gwrs, buddugoliaeth diwetha' y Dreigiau oedd yn y gystadleuaeth yma yn erbyn uh, Newcastle. Wedyn, gobeithio falle er mwyn i cefnogwyr yn fwy na neb bod nhw yn cael y, y fuddugoliaeth na sy'n sy rhoi'r kick-start na iddyn nhw. Um, wedyn, os edrychwn ni ar dimoedd eraill, mae, wrth gwrs, mae'r Scarlets wrthi uh, nos fory yn gwneud yr taith, wel, weddol fyr yn nhermau Ewrop, dros y ffin i chwarae yng Nghaerloyw. Wyt ti wedi cael cyfle i weld y ddau dîm sydd wedi cael ei enwi, Nick? Do, do. A, a mae lot o chwaraewyr Cymru sy'n chwarae. A, so fe chydig bach yn trial match yn dydi i Cymru. A dwi'n edrych ymlaen am y gêm, really, i dweud y gwir. Uh, a mae'r ddau yn licio chwarae rygbi. A'r uh, 4G di'r cae yn dydi. So dwi'n disgwyl uh, gêm eitha dda. Dwi'n cytuno ti, a fydd fydd yn ddiddorol gweld, mae Max Llewellyn wrth gwrs yn dechrau i Gaerloyw yn y crys rhif 20. Ni wedi gweld falle fwy ohono fe'n ddiweddar yn chwarae'r asgell um, a, ac ati, so edrych mlaen i weld yn y crys 20. Rhaid fi gyfadde, o weld y tîm, tîm y Scarlets, dwi'n gyffroes iawn i weld shwt mae'r olwyr yn mynd. Um, mm. Dwi'n credu mai Sam Costelow yw'r hynna yn 24 oed, so mae hwnna'n gweud tipyn wrthoch chi am um, meddylfryd Dwayne Peel ar gyfer y gêm yma. I fi, ma, os gallwn ni gadw'r olwyr yna gyda'i gilydd am 3 mlynedd mm. a mwy, fydd backline da iawn gyda'r Scarlets. Um, Yr unig beth, a 'di a 'di'r gêm anos yfory falle chydig rhy gynnar, no, dwi'm yn gwybod. Ond, cyffroes a braf gweld Archie Hughes yn cael gêm. Fi'n, er bod fi'n ffan o o Gareth Davies a'n credu bod y beth mae fe 'di wneud yn anhygoel i rygbi, mae angen hoe arno fe hefyd, achos mae Dwayne Peel wedi bod yn gyndyn iawn i gwneud um, eilyddion yn y, y safle'r mewnwr. A profiad dda i chwaraewyr ifanc hefyd i chwarae yna. o flaen y shed. Yeah. Ond dwi'n disgwyl lot o'r, or, uh, uh, Scarlets bod yna hefyd. So mae'n mynd chydig bach, mae'n mynd i fod yn atmosffer dda. O, gobeithio, ie. Dau dîm sydd â cefnogwyr sy'n hoffi gwneud sŵn a, a ie, fel ti'n dweud, bydd y chwaraewyr yna'n cael uh, clywed digon yn dod o, o gefnogwyr, y cefnogwyr cartre yn y shed. Ond os oes un peth sy'n hanesyddol, mae'r Scarlets yn mwynhau gêm nos Wener yn Lloegr ym mis Ionawr yn y Cwpan Her. Wedyn, pwy o ŵyr, falle gawn ni noson hanesyddol arall. Yeah. Dwi'n dysgu bod, bod yn agos. Mm. Ie, profiad fydd yn diwedd. 34-32. Ie, wel, mond bod, mond bod y tîm sy'n oddi cartre sy'n ennill 34-32, byddai'n hapus. Ond na, dylse fo'n glasur o gêm da, da, da dau tîm fel ti'n sôn sy'n hoffi chwarae rygbi. Wedyn, os ewn ni mlaen i ddydd Sadwrn, um, Caerdydd yn teithio i Perpignan. Odi ni'n mynd i gael buddugoliaeth ar y rhewl i, i beth ti'n galw, i Gaerdydd, neu fydd Perpignan yn gael y fuddugoliaeth? Fel arfer, mae'n chydig bach o cliché yn dydi, ond ti'n meddwl Ffranc sy'n lot well a, a adre. So, ond mae ma, ma gen cyfle i, i Gaerdydd i, i ennill hwnna. Uh, mae'n sowndio fel mae'n mynd i'r uh, Grace yn mynd i chwarae. Wrach Tom Bowen ar, ar, ar ochr arall. So, gan i weld. Gan i weld. Bydd yn lot, okay. bydd y tywydd lot gwahanol fanna, yn bendant. Bydd, dwi'm yn credu fydden nhw'n gwisgo sgarffs a menig a hats a, a cotau mawr fyny. Yr unig beth i weud, mae Perpignan hyd yn hyn i gael gêm gyfartal yn erbyn Cheetahs yn Amsterdam a wedi colli adre erbyn Connacht. So maen nhw falle yn mynd i fynd, wel, sdim pwynt ni drial yn hwn. So os ti eisiau chwarae Perpignan, falle mae hwn yw'r rownd i chwarae yn, yn nhw'n erbyn, achos mm -hmm. bod nhw um, mwy neu lai, nid dim allan o'r gystadleuaeth, ond angen gwyrth falle i, i fynd ymhellach. Um, a'r gêm ola, i ni drafod, dydd Sadwrn, uh, Gweilch adre erbyn Newcastle. Nawr wrth feddwl bod y Dreigiau wedi ennill yn Newcastle, Nick, mae rhaid bod ti'n um, teimlo'n uh, ffyddiog iawn. Fydd, fydd y Gweilch yn ennill unwaith eto? Gobeithio. Dwi'n disgwyl cael bonus point allan o hwn. Uh, fel, dwi ddim yn gwybod faint, you know, os di tîm gorau Newcastle yn dod lawr, ond pwy bynnag sy'n dod lawr, dwi'n disgwyl ni cael bonus point i ennill efo bonus point. Odi, a 'na'r peth fi'n credu, yndyfe, fel, um, yn enwedig adre, mae'r ma Gweilch uh, i weld yn, yn hyderus, yn ffyddiog, a, a ti'n disgwyl nhw'n gael fuddugoliaeth mawr. Eto, uh, Newcastle wedi colli dwy gêm gynta, ddim yn mynd yn wych ddyn nhw yn y yn y gynghrair. Maen nhw'n debyg iawn i'r Dreigiau mewn rhyw ffordd, yn dyfe? Does dim, does dim lot yn mynd iddyn nhw ar hyn o bryd chwaith. A bydden ni'n meddwl bod nhw ddim yn hyderus iawn o allu, um, o allu um, dod lawr i Abertawe gael y fuddugoliaeth, ond um, yeah, dwi'n dwi credu fydd y, fydd y rheini sy'n mynd i lawr i'r Swansea.com yn disgwyl pwynt bonws arall a bod y, y golled 'na i Montpellier yn diflannu. Reit, wel, dyna... Uh, o na, cyn bod ni'n mynd i siarad Cymru, carfan Cymru, os gewn ni rhyw fath o fel adroddiad o sut mae'n mynd i bob un o'r pedwar rhanbarth. Os, does dim rhaid i roi marc felly, Nick, jyst rhyw frawddeg neu ddwy i, um, i grybwyll sut mae'n mynd i'r pedwar rhanbarth. A ti'n gwybod beth? Dechreuwn ni yn y gwaelod a gweithio ffordd lan, achos, achos fi'n credu mae ma Gaerdydd yn mynd i fod eitha diddorol er bod nhw'n eistedd drydydd. Felly Dreigiau, beth fydde ti'n... Sa ti'n gwybod well, summarise ar Dreigiau? Siomedig. Uh, siŵr maen nhw siomedig. Uh, dwi'n meddwl oedd gathen nhw en, curo uh, y Gweilch i ddechrau, a, a wedyn cael ddim yn chwarae uh, sal yn erbyn uh, Leinster o, yn, yn, yn dilyn chwaith. A oedd y dau gêm, dwy gêm adre wedyn yn erbyn Sharks a Lions Llewod o'r De Affrica. A peidio ennill nhw, dwi wedi gwneud uffern o'r wahaniaeth i nhw dros y... a colli chydig bach o hyder ar ôl hynny. A wedyn, maen nhw'n chwarae eitha dda ar adre yn y gêm, ond oedd hi, oedd hi, oedd hi gartref. Dyn nhw ddim yn chwarae dda. So, siomedig, siomedig iawn. Ie, yeah, yeah, fi'n fi cytuno ti. Mae fe... Dim ond eisiau gweud same old, same old, ond mae'n teimlo fel, fel na i ni unwaith to gyda, gyda Dreigiau. Maen nhw'n brwydro yn y gym, yn enwedig y gemau cartre, am 60-65 munud, a wedyn maen nhw'n ffeindo ffordd o golli'r gêm yn y cwarter awr ola. A be, be sy'n wahanol falle i beth ni wedi gweld o Gaerdydd a Scarlets o llynedd gymharu ac eleni, mae, dyma patrwm y Dreigiau nawr ers 5-6 tymor. Dyw e ddim yn... Maen nhw jyst... Maen nhw'n ffeili dod mas o'r habit o golli, a tan bod nhw'n cael falle prif hyfforddwr sydd gyda real winning mentality a bod nhw'n bod yn gwrthdroi um, fel mae'r garfa yma'n meddwl, dwi'm yn gweld pethau yn gwella yn Rodney Parade, a, a dwi, dwi, dwi wir yn meddwl mai nhw fydd y whipping boys am y dwy dair mlynedd nesaf, oni bai bod pethau mowr yn newid lawr 'na. Ac efo pawb, oce, okay, ti eisiau gwella, ond pwy ti'n mynd i mynd o flaen? Herwydd mae pawb eisiau gwella. Wel, well, dyna'r peth, ynddo. A, a dwi'n credu, beth sy... Beth ti'n gweld o'r gynghrair 'ma? Dwi'n gwybod bod lot o, o gefnogwyr yn anhapus gyda'r gynghrair ac ati, ond fel llynedd, os symud ymlaen i'r Gweilch, fe grafodd y Gweilch mewn i'r gemau ail gyfle ar y penwythnos ola. Nawr, 6 mis yn ddiweddarach, maen nhw'n yn bedwerydd ar ddeg yn y tabl, a dwi'n gwybod maen nhw wedi dechrau um, cau'r gap felly nawr wrth y tîm sy'n uwch eu pennau nhw yn dechrau pigo buddugoliaethau lan, ond mae'n ma dangos fel faint mor competitive yw'r lig bod yr um, Gweilch yn eistedd le maen nhw ar hyn o bryd. Yn y canol, dim llawer o, dim llawer o, o fwlch rhwng pawb. Mae'r mae Glasgow a Leinster yn bendant yn tîm gorau. Wedyn Bulls a, a, a well, y Bulls a Sharks wedi gwella efo, efo dyfnder y, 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 nhw, uh, ti'n disgwyl nhw. Uh, ond pawb arall, just yn y canol, ond dim llawer o, o fwlch rhwng nhw. Rhwng nhw. Na, a dyna'r peth, ife, edrych ar y tabl fan hyn nawr, bod lot o ganlyniadau yn mynd o, o blaid y Gweilch, dwy fuddugoliaeth, a gyda pwynt bonws, a maen nhw lan yn bedwerydd, maen nhw'n colli deg safle, so fel ti'n gweud, mae'n mae agos iawn yn y, yn y canol ma, yn y canol ma. Ond tasa ti'n gorfod symo lan trwy wedi mynd hyd yn hyn, Nick, beth ti'n gweud? Braidd yn siomedig. Dim ond, dwi'n meddwl, ydy trio cymharu, cos dyn ni'n canol y, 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 y tymor rwan. Dim ond un ar, dyn ni wedi colli mwy ar, ar, ar y gêm gyfatal. Ond dwi'n disgwyl ni, i, so braidd yn siomedig, ond efo'r pwy, uh, efo rai sydd wedi dod nôl, dwi'n disgwyl ennill mwy dyn ni colli uh, am, am diwedd y tymor, ond peidio bod yn y, yn y, yn y wyth, ol, uh, wyth uh, top. Ie, yeah, fi'n fi, fi credu bod fi'n cytuno ti, a, a fi'n credu beth falle sydd ddim wedi helpu y Gweilch chwaith yw'r ffaith bod y cyhoeddiad bod Toby Booth yn gadael ar ddiwedd y tymor wedi dod pryd nath e. Fi, fi ddim yn deall cyhoeddiadau fel yna, mae'r timings i gyd yn odd, a dyw e ddim yn ei synnwyr i fi o gwbl, ond um, Dwi'n disgwyl i'r Gweilch fod yn well yn yr ail hanner, ail hanner tymor, a, a dwi'n disgwyl i chi ennill mwy na i chi golli, ond ie, yeah, fel ti'n fel ti gweud, mae, mae un neu ddau o'r canlyniadau yn mynd ffordd arall, a ni'n cael sgwrs hollol wahanol gan bod y Gweilch yn eistedd yn chweched neu seithfed. Mm. Dyna, dyna'r margins ni'n chwarae gyda nawr mewn bunch o 8 i 10 tîm yn ganol, yn ganol y gynghrair yma, yw bod nhw gyd yn mynd â pwyntiau off ei gilydd, so mae popeth yn mynd i newid yn, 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 yn weddol aml mewn ffordd. Ond, ie, yeah, dwi ddim yn disgwyl y Gweilch i orffen yn bedwerydd ar ddeg. Na, Fi'n credu, cytuno ar ti, fi'n mynd credu bod nhw'n rhaid gemau ail gyfle, ond bydden nhw, bydden nhw ddim fydden nhw ddim mor isel â le maen nhw'n y tabl nawr, fi'n sicr o hynny. Wedyn, os neidiwn ni fyny i'r Scarlets, sy ar hyn o bryd yn eistedd yn chweched um, ar 23 pwynt, so maen nhw yn y gêm ail gyfle, ond dim ond pwynt o flaen Ulster sy'n y nawfed safle ar hyn o bryd, a'i gyntaf tro 'ma os ti eisiau. Um, eitha diddorol, fel mae record y Scarlets, dim ond un gêm yn fwy na, na'r Gweilch i ni wedi ennill. Um, ond ni wyth safle uwch eu pennau nhw. A, fi, a dyna i fi, be, beth o'n i eisiau gweld ar ddechrau tymor oedd, o'n i'n disgwyl Scarlets neu cystel, ond beth o'n i eisiau ni fod oedd gystadleuol yn y gemau am 80 munud. A fi'n eistedd fan hyn yn reit rhwystredig faint o gemau ni wedi colli yn y 10 munud ola, ond wedyn, based ar beth o'n i eisiau ar ddechrau tymor, ni'n ni, ni sicr yn gwneud hynny. Felly rhyw hapus gyda fel mae pethau yn mynd, Ond wedyn y gobaith yw, blwyddyn nesa, fydd y gemau yma ni'n colli'n 10 munud diwetha, fyddwn ni ddim yn colli'r rheini chwaith. So, um, yn sicr mae yna welliant i bod, a fi'n fi reit hapus ar fel mae pethau'n mynd ar hyn o bryd. Dwi'n disgwyl nhw bod yn y, yn y play-offs. Oh, waw. Dwi'n siŵr hynny, ond doch. Na, gas gen i, gas gen i deud hynny hefyd, ie. Fi, ie, fi, ie, o, diolch fawr, ie. Na, fi'n credu, beth rai Scarlets ei, maen nhw ar y Leinster ar un dwy gêm yn De Affrica i orffen y tymor. Felly, technically, mae rhaid nhw'n gwneud y gwaith caled yn y pump gêm nesaf neu be bynnag, os ydyn nhw eisiau sicrhau lle yn y gêm ail gyfle, achos mae'n gweld lot yn y, yn y dair gêm ola. Na. Mae pawb, mae pedwar yn ei lawr yn De Affrica. Ie, ie. Ie, real jolly boys outing i De Affrica yeah. tymor, ynddo fe? Rhannu a awyren. Wel, dwi'n gobeithio bod nhw yn gwneud hynny er mwyn safio ar y gost, achos mae, dyn ni'n meddwl bod y gost yn reit ddrud i'r rhanbarthau yma i gorfod teithio draw, draw i um, De Affrica. A wedyn, os orffennwn ni gyda Gaerdydd, a mae hwn yn... Nes i, nes i weld rhywbeth, rhywbeth ar, ar X oedd e, yn gweud bod Gaerdydd i ennill fwy o gemau'n barod tymor 'ma na beth wnaethon nhw trwy gydol tymor diwetha. Um, be sy'n bizarre yw, maen nhw'n eistedd yn drydydd, mae points difference nhw yn minus 15. Oh. Er, er, er maen nhw'n ennill 5, un gêm gyfartal, yeah. a wedi colli tair, maen nhw minus 15 o ran points difference. A, a fi'n credu bod hwnna'n gweud y popeth, yn dweud, le maen nhw wedi, le llynedd, maen nhw allan colli'r gêm agos ma, maen nhw wedi ennill y gêm agos ma, ond pan maen nhw wedi colli, maen nhw wedi cael chwalfa. A fi'n credu bod eistedd yn drydydd yn flattering iawn ar, ar y tîm ac, ac ar y gynghrair 'ma. I fi, dim nhw, bydden nhw ddim yn agos i drydydd erbyn diwedd y tymor. Na. A, a, a chwarae teg, dwi'n dwi, uh, siarad weithiau efo Harley sy'n neud yr uh, Cardiff Central, a mae'n cytuno. Yeah. A fo'n disgwyl bod uh, er, hefyd ffordd mae'r fixtures wedi eistedd cyn Dolig, a, a, a mae'n ma, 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 you know, lot mwy anodd rwan ar ôl Dolig. So dwi'n disgwyl nhw bod nawfed, degfed, wrach, diwedd y tymor. Ie, yeah, a, a, a eto, fi'n credu gallen nhw'n reit, reit hapus gyda fel mae wedi mynd yn hanner cyntaf, felly y yr her iddyn nhw blwyddyn nesaf wedyn yw maintaino'r lefel 'ma am y tymor cyfan, ond be sy... fi'n credu, be sy'n reit braf yw ar ddechrau'r tymor, oedd tipyn o doom and gloom 'da'r pedwar rhanbarth yn brwydro yn y chwech isa. A mae'r ffaith bod 'da ni ddau yn yr wyth ucha, a un arall fel y Gweilch i fi sy'n mynd i wella. Dyn ni'm yn panico gormod os 'da ni'n gefnogwr o'r Gweilch ar hyn o bryd, achos newid hyfforddwr, mae popeth... Mae dech- mae dechrau tymor caled, maen nhw dal 'di pigo buddugoliaethau a gêm gyfartal ym Mharc yr Arfau. Wedyn, ie, mae tipyn 'da nhw fod yn optimistig am, ond ie, am y Dreigiau, yym, Ie, siomedig fi'n credu yw'r gair i orffen ar hwnna, yndyfe? Ond, wnawn ni'm gorffen fan'na, fi isie gorffen ar nodyn mwy positif, a wnawn ni edrych falle ar y cyhoeddiad mawr sy'n dod dydd Llun, carfan Cymru ar gyfer y chwe gwlad. Yym, edrych mlaen i ddechrau 'da Nick, i'r gystadleuaeth ddechrau? Na. Na, na, fi dati fyna. Uh, Wel, mae'n rhai chwaraewyr yn ôl, uh, Daf Jenkins, gobeithio. Bachwr di problem, yndi? Herwydd uh, Elias, mae o efo'r uh, problem rwan. Uh, mae Dewi ddim ar gael, so bydd hwnna'n problem mawr i ni. Uh, ond, Daf, fel yn dweud, Daf Jenkins yn ôl, gobeithio Rhys Davies, os di yn y carfan, Falatau, Liam Williams, uh, Josh Adams, Thomas uh, Williams yn chwarae dda ar y Caer Loyw. So, dwi'n disgwyl i ddeud uh, bod chydig, chydig bach yn well yn cymharu efo'r uh, hydref, tymor yr uh, cyfres y hydref. Be am ti? Ie, yeah, yn amlwg dwi'n edrych mlaen i'r chwe gwlad, achos dwi'n credu mae'n gystadleuaeth anhygoel a dwi wastad yn optimistig gallu bod Cymru'n ei well na beth maen nhw'n mynd i wneud. Ond eleni, fi'n credu, os gewn ni... fi'n dis- fuddugoliaeth oddi cartre, a falle mai hwnna fydd yn yn lwc ni 'leni, yw bod ni'n cael un win ar y rhewl. Fi'n credu, ie, fel ti'n gweud, ma'... Ydy Sam Parry yn mynd i ddod mewn i'r garfan, achos... Diddorol. Ie, yym, ni'n ni'n brin o opsiynau yn y yn y bachwr ar hyn o bryd, so mae'n ddiddorol gweld beth wneith Mae'n profiadol, a mae'n chwarae dda. Odi, a peth yw, fel, dwi dwi 'di synnu bod e'm 'di chwarae i Gymru, bod e'm 'di cael caps, achos mae wastad yn rhoi orau, mae wastad yn rhoi shifft mewn, a mae fe mae wastad yn ffindo'r ffordd i'r try line hefyd. Mae fe'n mae fe'n un o'r chwaraewyr hynny, ond yym wnawn ni ddim mynd trwy'r pwy ni eisiau de- falle chwarae ym mhob safle heno, ond falle beth wnewn ni, os wyt ti'n hapus, yw falle Pwy ti'n gobeithio gweld yng ngharfan Cymru? Pwy falle fydd yn siomedig a stand-out player Cymru i'r tournament? Neu ydw i'n gofyn gormod i ti fan'na? Na, oce, okay, mi wna i. Wel, dechrau efo Gweilch, os dydyn iawn. Ie. Yeah. Mae'n, mae, dwi'n really, really licio Dan Edwards. uh, ffordd mae'r uh, rhedeg gêm, ffordd mae'n chwarae, ond dwi ddim yn sicr os di'r peth gorau i fo i bod yn y carfan. Wrach aros tan y tar haf, a os, os di o yn y carfan, gret i fod, cos mae'n dod dros y fel boi really, really dda, a mae'n chwaraewr yn bendant am y dyfodol. Wrach mae Rubin Morgan Williams sy'n heiddi cyfle. Wedyn, o Gaerdydd, os yna rhywun o Gaerdydd? Na, dwi'n meddwl pawb o'r Gaerdydd, well, pawb o Gaerdydd sy'n y carfan. A yeah. Ddim yn sicr am Joe Roberts. Mae, mae pawb yn licio Joe Roberts, a i fi, dwi'n wedi gweld digon. Dwi wedi dod nôl, a mae'n mae anodd pryd mae rhywun yn dod nôl, ond i fi, dwi ddim yn quite yn gweld beth sy'n mor special i fo. I, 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 ond na, Uh, ti'n meddwl rhywun arall sy'n uh, heiddi cyfle? Na, ne, neb arall dwi'n gallu meddwl amdan. Na, i fi, taswn i'n gorfod dewis un chwaraewr, Reuben Morgan Williams, fi'n fi credu mae wedi bod yn anlwcus iawn yn y ddoi os na tri carfan diwetha i beidio gael ei ddewis, a, a dwi'n gobeithio mae hwn falle fydd i gyfle fe, achos does dim un mewnwr arall sy'n chwarae yng Nghymru 'di wneud mwy i haeddu cyfle na Reuben Morgan Williams. Felly, 'sen i'n gorfod dewis rhywun, Reuben Morgan Williams fydde hwnnw. Um, bydden ni ddim yn synnu tasen ni'n gweld Regan Grace yn cael ei enwi yn y garfan. Fi'm yn credu fod e yn agos i fod yn barod, ond um, ond dyna ni, ma' ni'n licio capo chwaraewyr pan ni'n gallu o'r rugby league, jyst so bod ni'n capo nhw. Um, a fe... Licsen i weld Eddie James yn cael tournament da, mae gyd yn dibynnu os yw Gatland yn mynd i stico gyda Ben Thomas yn y crys 20, neu ydw i'n mynd i chwarae lle deuddeg mwy traddodiadol i'w steil e, fi'm yn gwybod. Wel, ie, yeah, dwi'n meddwl like, Eddie James un, herwydd mae o'n gallu cymryd o fyny ac hefyd mae o'n mae o, mae efo dwylo dda. So, so ni cael, dwi'n gweld o mwy o'r canolwr na'r Ben Thomas. Dwi'n meddwl os di Ben Thomas chwarae, wel allan o'r mas o dio. Fi'n fi cytuno, achos ie, fel ti'n sôn, mae Eddie James, mae, mae 'da fe'r maint, mae hefyd 'da fe'r sgiliau i allu confuso amddiffynwyr, bod nhw ddim yn gwb- fel, dim one trick pony yw e, mae 'da fe, ma' 'da fe nifer o opsiynau eraill. Um, a wedyn, o ran pwy ti'n credu falle fydd yn serennu i Gymru, yn amlwg, mae hwn yn subject to change, a fydden nhw'n cael eu dewis yn y garfan, ond hefyd, a fydden nhw'n holliach pan ddaw'r uh, tournament rownd. Ond pwy, pwy ti'n credu falle sy'n mynd i gael tournament i gofio i Gymru? Wel, Jack, yn bendant. A os yw'n licio gweld Dafydd Jenkins chwarae dda hefyd, mae pawb yn sôn amdano fo. O'i fi, pan mae wedi chwarae i Gymru, mae'n mae, mae lot o egni yn bendant, ond dwi ddim wedi weld gêm pan mae mwy na 7 allan o 10. A os, os, os di o'r mor dda, mae rhaid i ddechrau dangos rwan bod i'r ar ail reng i datblygu tîm o gwmpas am y dyfodol. O, yn sicr, a fi'n fi credu fel, o Daf Jenkins ar yn rhestr i falle o bwy fi'n disgwyl gweld yn sefyll allan, fi'n credu gath ei roi'n gapten rhy gynnar, oedd ddim yn barod i fod yn gapten, fi'n gwybod bod e wedi capteinio lawr yn Exeter, ond mae capten eich gwlad beth hollol gwahanol. A fi'n gobeithio eith Gatland trial um, trial Daf Jenkins a Teddy Williams yn yr ail reng gyda'i gilydd. Achos fi yn credu, fel ti'n sôn, adeiladu'r dyfodol, mae nhw'ch doi fel partneriaeth fydd yr Adam Beard a Alun Wyn Jones newydd. Wedyn, byddwn ni'n licio gweld nhw gyda'i gilydd. Um, a fe, wel, byddwn ni'n gweud, Da pwy sy'n chwarae'r crys rhif 10? Achos fi'm yn gwybod pwy wnaeth e ddewis, ond da pwy sy'n chwarae'r crys rhif 10, fi'n gobeithio wnaeth e stico gyda nhw trwy'r da a'r drwg, a hefyd bod ni'n bod y wasg a'r cefnogwyr ddim yn mynd ar gwefannau cymdeithasol a'n sleito nhw os nhw'n gwneud camgymeriad. Human beings yw'r chwaraewyr 'ma ar ar ddiwedd y by- ar diwedd diwedd y dydd, a ie, mae'r crys rhif deg yn ddigon caled heb bod ni'n rhoi pwysau ychwanegol arnyn nhw. Ond os gallwn ni gael rhywun sy'n rheoli gêm, fe allwn ni achosi peth trafferth i'r Alban o bosib a yr Eidal wedyn. Gêm y cartre, na, ond ma' ma' os o'n ni'n rhoi bach o pressure ar yr Alban a yr Eidal, mae gobeith falle. Iawn, cytuno, cytuno. A mae'n mae mor yn piti yn dydi, dyn ni yn Paris yn y gêm cyntaf, gêm rili really anodd i pawb. Ydy. A, mynd, a wedyn ar Eidal, a wed, penwythnos wedyn, so os ni'n cael ei chwalu ar y dyn nos Wener, mae'n addo wedyn i, i codi'r pawb am y dydd Sadwrn wedyn yn dydi? Odi, odi, mae'n anodd meddwl, tair wythnos i nos Wener, byddwn ni'n dechrau yn ymgyrch ni. Mae'n scary meddwl bod y Chwe Gwlad yn dechrau mis Ionawr hefyd, ond dyna ni, fel 'na mae'r calendr yn cwmpo. Wel, os nag oes dim byd arall 'da ti, Nick, i weud? Na, just, ga i just sôn am y llun tu ôl fi? Wrth gwrs, o sori, ie. Na, na, dim problem. Mae'r cyngor Abertawe wedi cytuno efo'r cynllun. So, dwi'n gobeithio gweld rhywbryd rwan cyn bo hir i'r... Maen nhw'n sôn am wneud e rhywbeth ar y clubhouse i dechrau, ar, ar y gwaith galed sy'n cael ei gwneud diwedd y, y tymor criced. Ond dwi'n meddwl mae pawb eisiau gweld rhywbeth yn digwydd rwan. A dwi'n meddwl mae to, Lance Bradley yn cael cyfarfod dydd Sadwrn cyn yr gêm yn erbyn Newcastle efo cynogwyr i esbonio beth sy'n mynd i digwydd. A'r ateb, well, ateb cwestiynau hefyd. Wrth gwrs, a mae rhaid fi gweud, rhaid fi ddweud, fel cefnogwr o Scarlets, um, er mwyn cadw pedwar rhanbarth, fi'n credu mae hwn yn, ma hwn yn symudiad da, a fi'n falch gweld yn digwydd. Achos o'n i ddim yn siŵr ar un adeg os bydde fe yn dod bant neu beidio, ond na, braf gweld yym bod y cynlluniau'n dod i'w lle, a hefyd bod y cyngor yn cefnogi fe, achos diwedd y dydd, does dim un o'r rhanbarthau'n gallu yym syfaifo heb bod nhw'n cael rhyw fath o gymorth ariannol. Wedyn na, chwarae teg i'r cyngor, a hapus iawn i bawb yn, sy'n yng Nghwm Taf Gweilch. Diolch. Wel, fel arall, diolch yn fawr i chi am wrando. Cofiwch, dilynwch ni ar y gwefannau cymdeithasol. Os oes rhywbeth ydych chi weithio ni, gwedwch wrthon ni. A fyddwn ni nôl wythnos nesa yn gobeithio wedi dathlu pedwar buddugoliaeth i'r rhanbarthau yng Nghwpan Her Ewrop. Diolch yn fawr ti, Nick, unwaith eto am dy gwmni. Croeso gynnes, a diolch yn fawr iawn. A welwn ni chi wrth nesa. Diolch yn fawr i chi. Hwyl nawr. Nos da, nos da. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.